Vasco Soares nia moris ho família dependénsia de'it husi fa'an besik tua ne'ebé loroloron nia buka. Vasco Soares konta ba jornalista Televizaun Timor Post, iha domingu, loron 19 fulan Fevereiru tinan ne'e. Vasco hahú hala'o atividade ida-ne'e dezde tinan 2012 to'o ohin loron, no liuhusi tetu besik tua ne'e uza ba selu uma kos, no mós sustenta ba nesesidade família uma laran. Ami hili loron ida hetan 3 dolar, 4 dolar, dala ruma istor ba patraun. Ita mak ba kos imi-nia uma han loroloron nian. Distritu Bobonaro. Besi naran besi, susubee fatin, aibee fatin, naran besi, kalen tahan uma nian. Maske Vasco Soares la asesu ba edukasaun iha ninia moris tomak, maibé nia brani husik rai-moris fatin, munisípiu Bobonaro, ba buka moris iha sidade Dili. Reportajen Orlando Oki, Televizaun Timor Post.